prinsipol, wanem nem blong yu? Tangkiu tumas. Nem blong mi Jim Basil Tabi. Mi blong ples ya nomo long Patnapmi. Mi fesfala prinsipol blong statem skul ya long 2003. Mi stap 3 yias nomo, mi aot, mi go wok abaot 10 yias i pas. Mi kambak bakegen, mi stap ating bae 6 yias nao. 6 yias bakegen. I gat ol telekom jalenj long eria ya? Yes, i gat plante. Fes wan nao olsem long saed blong Digicel, i gat sam seten poens nomo we mifala i mas stanap blong toktok yusum fon. Sam ples i no save kasem netwok nomo. Vodafone i kam, hem nao i gat gud kavrej lelebet, be problem bambae hem i on ating 2 wiks, ale i of 1 wik. So hem i no gud tumas, be hem nao hem i gud long mifala evriwan long eria long ples ya. Hao ya studen blong yu i mekem risej blong olgeta? Long saed blong risej, mifala gat wan smol laebrari nomo, hemi veri veri smol. Blong mekem risej, ol kwestens blong ol, oli mas go askem ol tijas. Tija i givim infomesen, oli sej long laebrari, bat laebrari infomesen hemi veri limited. So wanem we oli bin stap mekem bifo, bursar hemi stap pem kredit blong wan fon, tija hemi in charge long hem. And then oli pem data, ale oli go sej long internet, ale oli kolektem infomesen, and hemia nao oli yusum blong mekem wan ripot long ol. DRBR hemi provaedem wan universal access policy site afta TC Harold. Was that useful for your school? Oh yes, hemi bin veri veri useful. Afta long hemia we oli instolem, wanem i hapen, ol studens i karem ol fons blong ol samfala we oli save karem, oli karem i kam. And then paswod tija i givim long ol, and then olgeta yet i go insaed, oli aksesem, oli soem ol hao blong tijim ol hao blong yusum, oli aksesem ol infomesen. And then taem long ol presentesens blong ol, espeseli long ol pripea tok, from afta we oli mekem ol risej, oli mas presentem, oli raetem, samfala i raetem, samfala i nid blong oli presentem. So presentesens blong ol, olsem mi stap talem se mi, mi glad tumas long hem from sam infomesen we mifala i neva bin aksesem bifo. Hemi isi nomo, iven ol tijas tu. Ol tijas plante oli sidaon, buk, taem buk i no gat, oli go nomo insaed, oli faenem, oli go long klasrum tijim pikinini long hem. Hemi veri veri useful and mifala i laekem tumas. Mo mifala i laek blong talem bigfala tangkiu blong mifala long yufala we yufala kam instolem blong mifala i yusum. Mo wetem program ya bakegen we yumi jenisim ya, bambae i helpem mifala plante wetem ol tijas, ol studens long wok blong ol mo hopefully risalt blong ol bambae hemi impruf long ol eksams blong ol. Hemi helpem both teachers and students. And iven wok blong mifala long skul, mifala i gat wan program ya, Open FEMIS, we mifala i presentem ol ripot blong mifala long saed blong finance, financial report. I nid blong mifala i wok wetem hemia nao. So bambae hemi moa useful bitim fastaem. Narawan tu, ol mail blong mifala, ya, hemi veri gud. Ya. Mifala i stat yusum. Lastaem finis we i bin gat ol fri data ya. So bambae hemi veri useful. Mo mifala i laek blong talem bigfala tangkiu long yufala from. Mo mifala i luk fowod long wok wetem yufala moa i go. Wetem eni samting we bambae yufala save helpem mifala long hem, blong helpem ol pikinini blong yumi. From onli we ya nao, taem yumi helpem pikinini, bambae oli kambak blong helpem yumi bakegen long fiuja, long whatever wok we bambae oli wok long hem. Tangkiu tumas. Tangkiu tumas, Principal. Tangkiu.